Marchnata. Rwy'n gwybod beth yw hynny. Hysbysebu, dilynio llyfryn, cael gwefan a thudalen ar Facebook, ac mae'n ddrud. Does dim angen hynny arna yn y busnes i. Dyna farn llawer o bobl. Chi hefyd efallai. Gadewch i mi ddweud wrthych chi beth yw marchnata mewn gwirionedd. Yn syml, marchnata yw gwneud yn siŵr bod y bobl iawn yn gwybod beth sydd gen i chi i'w gynnig, ei denu nhw ato chi ac wedyn eu cael nhw i brynu, ac mae'n golygu sicrhau bod eich busnes yn gwneud elw hefyd. Mae cwsmeriaid yn wirioneddol bwysig i unrhyw fusnes. Wedi'r cyfan, os nad oes gennych chi gwsmeriaid sy'n prynu gennych chi, does dim incwm yn dod fewn i'r busnes a does gennych chi ddim busnes. Mae marchnata effeithiol yn rhoi'r cwsmer yng nghanol eich busnes. Mae'n golygu gwneud mwy na dim ond pethau ar hap, fel rhoi ambell hysbyseb yn y papur lleol, neu anfon e-bost o bryd i'w gilydd, neu fynd i un cyfarfod rhwydweithio lleol. Mae marchnata'n cynnig set bwerus o arfau i chi. Ac os rhowch chi'r rhain at ei gilydd mewn ffordd drefnus a chyson, yna fe allwch chi greu llif rheolaidd o gwsmeriaid sy'n talu ac sy'n dod yn syth at sepen eich drws. Da ond y fe. A does dim rhaid i farchnata gostio ffortiwn. Defnyddio'ch gwybodaeth yn hytrach na'ch cyfrif banc yw'r gyfrinach. Y cyfan sydd ei angen yw tipyn bach o amser, egni a meddwl yn greadigol, ac fe allwch chi cael canlyniadau gwych wrth farchnata. Yn y modiwl yma, byddwn ni'n mynd â chi fesel cam drwy'r broses farchnata, o ddiffinio'ch cynnyrch neu eich gwasanaeth a nabod eich cwsmeriaid, i gynllunio sut mae ei denu nhw a'i cael nhw i brynu mwyn i chi wneud elw. Wedi'r cyfan, ennill a chadw cwsmeriaid yw'r gamp.